hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, groundbreaking ceremony para sa Center for Safety and Resiliency kang siyudad kang Naga ginibong niya na aldaw. Mga maestra sa Naga na nagtabang sa eleksyon, bako kompleto na makakaresibi kang sa indang honorarium. PNP Bicol nakisumaro sa nationwide simultaneous earthquake drill ngunya na aldaw. Mr. Mario Villanueva, yugiraray ang presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Groundbreaking ceremony para sa modernong Center for Safety and Resiliency kang siyudad ning Naga ginibukan sa bagong aga sa Balatas New Development Area. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa sobra sa sarong ektaryang hiwas nin lote sa New Balatas Development Area, itutugdok ang Center for Safety and Resiliency kung sa inya o dadigdi ang mga opisina kang Public Safety, City Disaster Risk Reduction and Management as in Central Communication Center. Kasubagong aga ginibang groundbreaking ceremony kung saan presente ang mga opisyales kang lokal na gobyerno kang Naga sa pangingenot ni Mayor Nelson Ligacion as in Vice Mayor Neni De Asis. Ang Phase 1 kanasabing proyekto nagkakantidad 100 million pesos. Ang second phase, 45 million pesos as in kadagdagan na 130 million pesos para makumpleto ang proyekto. Si Senador Joel Villanueva subot ang nagtatabang sa lokal na gobyerno kang Naga. Sa tuo po nindo, yaon po dyan itutugdok ang Center for Safety and Resiliency. Phase 1 and Phase 2, 100 million pesos worth si Phase 1, Phase 2 is 45 million worth of building, of project. Pero daipa po yan tapos. Kaipuhan ta pa po nin around 130 million pesos para sa Phase 3 to complete the buildings for Center for Safety and Resiliency. Kabali sa features kang Center for Safety and Resiliency ang pagkakaigwa ng Situational Analysis Platform, Collaboration and Command Room as in Data Control System, gabos konektado sa pagresponde sa kalamidad o darakulang aktibidad. It will be featuring the following, 3 of them. Number 1, Situational Analysis Platform or SAP that is equipped with intelligence features to bring together information from numerous sources to include CCTVs and other sensors into a single centralized interface through video management software solution and GIS mapping. This tool will facilitate accurate rendering of assessments and guide proper decision makings of the situation and dispatch managers so as to increase efficiency and ensure effectiveness in response operations. Sa Executive Director ni Gumbakang Public Safety Office ang mamamayo kang Center for Safety and Resiliency kang Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa paagi kang City Ordinance 2016-046 na pinag-sponsoran ni City Councilor Lito Del Rosario, nagpo ng ideya na pagkakaigwanin sa rusa ng edipisyo na yaon ang mga opisina kan Public Safety, Traffic Command Center as in Central Communication Center. Ang pagkakaigwaning Center Safety and Resiliency kang Naga ang magiging simbolo nin pagkakasararo, pagiging mahigos as in pagiging matinabang. Sa mga tugang ko pong mga Nagenyo, ang may tutugdog pong building na ini, simbolo kan sa tuyang pinagsararong pangiturugan. Magiging simbolo siya kan pagiging mahigos, maasahan, asin matinabang na Nagenyo. Magiging simbolo man siya kan padagos na pagmawot niya to nan sa tuyang syudad, makatabang sa sayang mga kataraid na lugar. Asin urog sa kabos, magiging simbolo siya kan kahandaan,
sa anuman na angat na dadarahon sa tuya, na kaya tang lampasan, hulit ta kita nagkakasararo asin nagtatarabangan. Padagos sa mga bareta, nagpasalamat si Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon, Regional Director kan Bureau of Fire Protection sa Bicol, sa itinaong lote sa saindakan lokal na gobyerno kanaga na iyuman ang saindang lilipatan sa masunod na mga taon. Susug kay Fire Chief Superintendent Perdigon, andam na ang pondo na gagamiton sa pagpapatugdok kan saindang bagong edipisyo. Papasalamat kami inot sa Gabo sa LGU kang Naga City sa panginginot ni Mayor Nelson Ligacion at sa Council sa pagtao sa muya ning daga na medyo darudakula ini. So kami naman sa part ng Bureau of Protection, pigahalat mi lang sa authority na mag-conduct na kami ng early procurement para next year more on awarding na lang. Sa iba pang bareta, mga maestrang nagtabang sa COMELEC na nakalihis na eleksyon sa syudad ni Naga, madali nang matapos na matawan kan sa indang honorarium. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 98% na kang 987 na mga teachers na naging katuwang kang Commission on Election sa Naga durante kang eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan ang nakaresibi na subot kang sa indang honorarium. Kabali ni sa mga tulos pinag-asikaso kang COMELEC Naga matapos na ang eleksyon sa barangay kan Oktubre. Ano na lang, siguro mga 98% na lang kita mga arkena na. Dikit na lang, close to 100% na kita, inalat na lang sa mga teachers na kulang na mag-receive. Pero atanin na mag 100%. Apara kang honorarium pinagahalat man kang COMELEC Naga ang isusumitir na Statement of Contribution and Expenditures ka mga kandidato nang gana umaging ka mga de pinagswerte kan barangay election. Si punong barangay elect Francis Mendoza kan barangay Concepcion Pequeña Ciudad kang Naga ang saro sa mga barangay kapitan na tulos naman subot na kapag-asikaso kang sa iyang Statement of Contribution and Expenditures. Ang pagkatapos po ka ng payment of honorarium kan teachers, ang pagkakaabalanda naman ining filing of SOSE, win or lose dapat mag-file ang mga kandidato ng SOSE. Ang deadline po kaya November 29. Pero si mga si mga winning candidates dapat bago mag outtaking maka-file naman ng SOSE ta requirement diyan bago sila mag assume office, may SOSE sindang ma-file. Pero naman po sa mga dayan ng gana, may hanggang November 29 po sinda para mag-file SOSE. Si SOSE ta po, pinanotaryan ta po kasugma, actually sinabit ta po garoto kasugma man or today. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maski tapos na ang eleksyon sa barangay, padagos pa subuot na dadangugon kan COMELEC ang mga reklamong ipinaabot sa saindang opisina mapadapit sa premature campaigning. Digdi sa nagadakol subuot na mga nanggana ang may inaatubang na reklamo dapit sa amay na pangangampanya. Ang nasabing reklamo ang daiman subuot makakaulang sa saindang gigibo na outtaking sa masunod na mga aldaw. Tuloy man ang outtaking ninda. Dahil siyempre, miski may show cause order sinda, depan decision. Kaya tuloy-tuloy lang ang outtaking at mga nanggana. Sa pagbabalikan Newsbreak, PNP Bicol nakisumaro sa huring earthquake drill ngunya na taon. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbabalikan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, liwat na nakisumaro ang Bureau of Fire Protection Bicol sa ginibong nationwide simultaneous earthquake drill ngunyan na aldaw. Nag-dock cover and hold ang mga pulis na yaon sa saindang mga opisina sa Campo General Simeon Ola sa syudad kan Legazpi. Ang pagpartisipar subuot kan PNP sa earthquake drill ang patunay kan kakayahan na magresponde sa panahonin kalamidad na nagaagi sa arinman na parte kan rehiyon. Sa satuyang police report, sarong 43 anyos na misis na residente kan Barangay Balatas, Syudad ning Naga ang naaresto kan mga operatiba kan Police Station number 4 sa ginibong anti-illegal drug operation kan Suudma. Sarong plastic sachet ning subot shabu ang nabakal kan mga operatiba sa kantidad na 12,000 pesos asin tulo pang suway na sachet ang narecover sa suspek. Aabuton sa 20 grams ng subot illegal na droga ang nakumpiskar sa suspek na nagkakantidad 52,000 pesos. Yaon ngunyan sa kustodiya kang Naga City Police Office ang suspek. Sa police report, sa Pili Camarines Sur, tulong persona ang inaresto kan mga operatiba hali sa Provincial Drug Enforcement Unit matapos ang drug buy-bust operation kasubanggi sa Barangay San Jose kanasabing Banwaan. Ang duwang suspect sarong delivery rider as in construction worker na parehong residente kan Riverside kan San Jose Pili Camarines Sur. Mantang ang sarong suspect na delivery rider ang nag-i-star sa Sagrada Familia Barangay Peña Francia, Syudad ni Naga. Saro sa suspect ang nakuanan nin 8 sachet nin subuot shabu asin tigduwang plastic sachet man ang duwang suspect na inaresto. Ang mga iniyaon ngunyan sa kustodiya kan Pili Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, Mr. Mario Villanueva iyugiraray ang napiling presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Aramon taman ang kompletong details kan sa report ni Antoinette Eduardo. Siya nang nagtukaw liwat bilang presidente kang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry si Mr. Mario Villanueva. Kaibaan mga bagong elect na officers and board of directors sa ginibong general membership meeting kan Suudma kang MNCCI. Inatanderan ini kan nasa si 10 tang MNCCI members, kabali na digdian 16 na mga bagong miyembros. Presente man sa okasyon si DTI Region 5 Regional Director Dindo Nabol bilang keynote speaker. A special request nila for me to discuss about the CMCI, yung Cities and Municipalities Competitiveness Index ranking, a project of the DTI to assess the readiness of local government units as far as attracting investment is concerned. Sigun kay Villanueva,
Dakulang tabang ang nasabing tok para sa mga gigibuhonindang proyekto sa MNCCI. Well, after the pandemic, things started to move. Investors are starting to look at the opportunities, and I think that's what's happening in Naga and in Kamsur and probably even in Region 5 in general. No? So our DTI director, provincial director, will be telling us ano na ba ang mga opportunities that are coming in what sector, and so on and so forth, so that we can also use it as our basis for our program for the coming years, no? As to what help can we do with regards to education, training, and visitation and invitation of investors. Saro man sa naging highlight ka nasabing aktibidad, iyo ang pagpresentar ni Ireneo Bonita III as in Alex Portes, mga estudyante kan NCF kan Business Registry Data Analytics na pinapahiling ang status kan mga negosyo sa syudad ni Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Nutrition and Health Caravan ginibukan suudma kasumpay kan pagselebrar kan National Children's Month. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Sa pagselebrar kang National Children's Month, pinagibo ang Health and Nutrition Caravan na may temang Healthy, Nourished, Sheltered, Ensuring the Right to Life for All sa Naga City Hall grounds. Sigun kay Elmer Baldemoro, City Administrator and Executive Director kang Children Affairs Office, ang one-day event na ini mataong libreng medical, dental as in nutrition check-up sa mga kaakian kang Naga. Angon niyan po itong Health and Nutrition Caravan, inline po ini duman sa celebration kang Naga City Children's Month para po i-cater itong medical, dental and nutrition check-up sa mga kaakian digdi sa Naga to ensure po na maray ang sa indang salud, maray ang sa indang ngipon, maray ang sa indang nutrition. Para po kumbaga maray ang sa indang pagbuhay. Nakaulay mi man si Nanay Fede Cirillo na pina-check up pa ng sa iyang aki na nagmamati ning abo asin sipon. 8 taon na po ning nagkamati kalentura sa abo sipon siguro sa init oran. Iyo po yan ang ano pa yan siguro panahon ngunyan. Tapos puros mas mga aki kung matuan nagka kalentura man trangkaso siguro. Kapag pa-check upan ko igdiyo. Kala niya ni dumanta, sabi ko kay Agum pa lista na sa City Health. Igdi palan igwa kaya igdi na kami pigyan ni Agum. Tinauman ni Malva de la Cruz ang importansya kang amay na pagpapacheck ang salud kang mga kaakian. Pigiling ta ko yan kung si size among them na mga preschoolers, kung si size sa inda ang wasted, itong kulang itong mga skin and bones. Tapos itong mga kulang sa height o stunting. Kasi number 1 yan sa Pilipinas ang sa kapos ng nutritional problems and mga deficiencies sa stunting na affected ka productivity maging adult man sinda. Kaya ang yan pa lang kasi mga chronic yan chronic malnutrition na dahil lang nagsimula ang mga acute kasi so nguya pa sana but ang chronic matagal na mubin pa sinda dati na may kakulangan sinda sa pagkakaan, lalo na sa mga protein-rich foods. Kasurog sa programang ini, iyo ang City Health Office, Naga City Hospital as in ang City Population and Nutrition Center. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.